ke kwakhe so basic Ramos mini yonke okuyinthatha si right then ke ngikwafika ubusuku noma sahlala like 8 9 then like ngo10 like ngiqonba no man makude kwenzeke kaloku then like ndiyazama mela ta ndiyazama ke ngombonisa uba umshitho ke ndifuna neweyi because kaloku ndikhona nginebhedini ngilinde ke ba okay sho akhulule naye qha bone ndiyabona musutsho yonke like icala so ngiyamguqula ke ngokuba ndiyazithova kuwe ba hayi ke ndiyabona musiba okay sho ndibangazama ke fine ndithule so ngimbuze ke ngoba yabo ithini into uthi ke ngokena ikhona into ayichayayo yabo so xa ke ichayile lento endina bengayazi ba like ndiyeza namhlanje so xa ke ichayile uye anga so okay fine ndaqoma ke akho ngxaki ndizophinda ndize xa angachayanga ke kwacaba ke ngumshito ndibonile ba like ayikho lento ayithethayo because ndayibona ayikho lento ayithethayo because lo muntu like akangachayi kudala like ndilapha kangachayi lo muntu ndambuze ke mina ke efonini ba okay kunje nyani na okanye lento ichayayo wathi ke na yena ndayichayina okay fine so ndamyeka because nama ndizojonga into ngalenzi into mase so you wamlahla because ndamlahla because kaloku sana sizohlala ntoni kodwa unibetsi hayi valid nya yabo ayivuka sayeka caba ke ngokena kafunanga ba like masiyeke wathetha ngami kutshomi zakhe so like uthumele itshomi zakhe ba itshomi zakhe mazinplate so ndamqala ke mina ke lento yenza ba uthumele itshomi zakhe ba mazinplate anithandi because mina if uyaqhubeka ndizawusuka ngixelele itshomi zakhe ba ndikekele ntoni wathi akamind yo that sho because wecinga niyaxoka ndachaza ke mina ke kutshomi zakhe ba hey ayitshomini and zange ndichaze ukuba itshomi kanje ndayipost Facebook okay itshomi inje nje xa umshito uzazile mosiba ngoye because mina zange ndimention igama waza ke ekhaya wafika apho ufunde kuhlamba umama wami lesendlini wandikhwaza ngaphuma xa ndiphuma umshito ngiphethe ibhotile uboni uthi iko ya uzonhlaba uzonhlaba ngintoni lana ibhotile iko like uqhekeza ibhotile moto ya wayezwa nhlaba qha uhamba netshomi zakhe banxeleni ndazama bastopha bahamba baphinda wabuya ngengomso because uyayazi masiba okay ekseni ndibandoda banqonqoze ekhaya xa ke ngena wangena like ingathi sibrand but like si right ubona uncokola nomuntu bengathi ni right sebrand wakwazi ba like makani khoyicheck endlule emunzini kwaze wafa za ay ngene no to GBV bengekho waza ngo hayi kaloku wengaseze ndimyeke ba makanibulala etisa nami ndazama ubuyekile uzibambela apho nalapho wayesobha kanye wayesobha wo indoda esobha like you wenza njani kwathi mamela ke zange ndimyeke ndamxelela umama baba ukhona into enje beyenza so umama like ngaba bantu ke ubona umuntu ongumama understand aphi umama ngaba bantu ba akafuni kwanto kudibana into engathi wrong eza kwicala lami so uguy after 2 months ndimxolele waze ngiyimene ezonibona and ke ngokuthi umama mzindi itsho xa efikile uyazi sinosizokwenza ntoni then ndathi xa ndimona because wafika xa efika apho for endibona wafika ndime nomnye umjita wajika ndaxelela umjita ba makahambe ndizohoya lo wami umjita because besingajoni so uhambile umjita nangene eyadini ndabiza umama ba okay mama nawo ukhanyo ulukhanyo makame apha ndiyeza yabo ndisayonxiba ijezi yami into enxiba ngumama wam notata so utata wasestimeni waphuma umama wam xa ephuma ke waphuma ingathole kuyakroba then nam ndinalani uba kuthweze ndibe namandla kwathatha icingo hayibo okay ke waza wabesithi mama nemali so umbamba nambamba kwejini like apha bamba kangabaleki ndamtsala mama amatapiyele man azange but amtsala sexy ndamtsala like umbamba bona utsala umuntu ba sexy awa sexy la sexy tsala bala ngitsala ngalama awahambi but still enzisa close most anje but mina ke intentions zami zingekho phakathi athi nasibona basibone phakathi ndamtsala ke mama umtsala kwethu wabekwa phansi kodwa manje khulule hayi ngiyakhulula namkhazi kalo nam ndinalani ba ebefuna unibulala yabo nam ndinala engake ngoba ebefuna unibulala because kaloku mkhulule uthatha icingo kodwa nya
Hayi. Ambopha amasende. Bathiwa masi. Hayi. Manje okwesibini. Hayi bo. So hayi ke. Ndithe xa nizoyena kumanoma guys bendifana naye lo muntu yabo. Wathini? Ozayisala zakhwele beningajoli. Makabaleke. Weak. No, brother kan bendizawubanjwa. So stories ngaka all to get to ba. Ukokwena Makabaleke but namxolela like Ngcolile sonqolile kodwa. In other ways like was a snake. sizingcolile Ngoba but abazali bakho baphathi kwezinto into enkulu but nisancokola naye. abantu uma mama ngayazi ngisibona ngiqokola naye. Nasendibane no looks. Umuntu osechayo. Checkers esithandwa. Umama khona na YouTube simthethe. Uzicheck. uwangcolile waza Hayi nyoka. Hey Nyoka. Ayiko lena. Suppose ba umjida wayibamba man. what do you do like awuphambene izuzu. Awuzayibhija. so ke ngokwena like umuntu akulahle like akudlale when ube usamthanda like wenza ntoni Ingxaki zange ngana lesholo dlala phofu manje ithanda yazi ke xa nihlala. Because zange na find out. okwatsho Senzo find out akwa yona but Bani. wathini dambetha kaloku ndiyabetha. last no born. bazi mjola nawe Last born. Ayingo last born. ngobani nawe uzomqhaba wena Hayibo. Uyayitsho Khona benyoka. Echo ngakoza ubani? Ahlume. Ahlumi. Crash. Akayo model. Umhlophe uqhwesha lana ngicula naye magotsho. oh best friend yakho Ya waye best friend Oh, yakho yeah. Kabezo Oh, phela. Oh, ulo ucula ngaye pa. kwamqhaba Kula ngoma yakho best Zange friend. ngiqhwabe nambetha like yayifight like ulwa. Uyabona ifight like ifight. wayithola nawe Yeah. Uyocula ngaye la ngoma. Melbest. Abo Melbest na sasiculelwa Anita. Da eno. Abo Anita ngicula naye phota eno ithethi. Anita igama layo lo. Kuda nota. Hayibo. Hayi ta eno thina ni feel ta eno. why ta eno. Hayibo ta eno like. Ted Snacks. John Bow Snacks. Like snacks ta eno ningiboni nini? Habo mistake John Bow Snacks are smart. Like uta eno came and ibeke kanje. Uta eno like ngoku ebesajola no iviwe. Ebe right like bebefanele. bayekile ngo Bayekile. bayekani Bayekile cause unonye ngoku izole ebe live enenye cheer. Nabona. Bra bayekile la mntana makamye Tell me. ishita. Uyivyo ayipostile I'm sithi giving you like 1 month or 2 months bazobuyela Babuyelana. kudala So izibhanqo sithi mase. benza lanto William no first. wade wapost iview nonye umjita ipicture ka iview nonye umjita wafaka iring and stuff like that the first born was the same yo I mean Uyamthanda. ay lol wenza the same thing nacinga bohlukene babuyelana so into yabo abantu ayingenwa guys so sanuzigcibela nithi bohlukene This ngithi time I think But I think like it's final. Break. It's a final. I think it's a Snacks njalo final. ta eno bra. Okay, what's next njalo uta eno like ndizothi okay man mandithethe bayabona la podcast weyezela no umjida xa ungumjida uthethi kanje noba like okay kuthiwa ayibingengumuntu wakho like okanye naye nalalana in the first day into awukwazi uba mawuthethe laa nto Especially It's into like yakhe yayikhona icherry yakhe ikhona kwalaa mntana lowa namntana namthatha basisibhanqa secherry yabona ewesingoke nabebe hlukana baphinde babuyelana wayazi ba la mntana ta eno ujole no ewe ujole no Tonsi but uyaphinda ubuyelana naye nokubuza iba okay like uyazibona like uthiwa wayekhona uyazibona uchata no iview and she was like Wayekhona ngakho ke mnake Awukhona ulapha. ukele lonto lapho kwethu wakhala. Wamila. The man behind the cameras amumkamfatha wabuyela emntwini wakhe namntana she was like masigoduke too. Waphuma phandle nomnani. It's cool. Ondo oayanda abo stemela babaza bakamfatha wathi ningaca biyokhala pha asimazi. Adobuya namntana wabe force into abaye but masiyama. ukhalela umjida ndiziboni Sosuka nje untakhalela ba kubani first born. first was ngikhalela first born isoze ngikhalele Wena na first born bengithandana So, like, how was that? Amela okay Relationship to be honest masingayithathe years by relationship friends zami zayazi ba bengingayojona phayana buyuthi ngene ifollowers mina eqalisa ifollowers First born makafumana iglasses. so why first is everyone like using with the first one Because like the first one because no you sound like ba mhlawumbe nemsekele you want something like social media
use the firstborn. Which nako nje nopalisa kuza i-followers zakhe nazi bazifike kubani na upost ba inkosi ta firstborn. But which means the firstborn ke go it makes him king of content. Or not under Ulisa kodwa under Ulisa. Because if Ulisa was weak as a firstborn. Ulisa ngeyekudala naye. Ngeyekudala naye si. Under Ulisa, phofunyana under Ulisa kulanda lo firstborn. I don't think there's any other local content creator. Especially up in Cape Town. Yeah, in the whole Cape Town. Which is nice man. I don't know. No brother. Ay. Wena masingabalezi week. John ba week. Week like an feeling nge but an feeling. No firstborn. Nawe nawe ngifilter John why wenze ntoni bra nobala can feel anangathi naye ne but like bakhona nanto umuntu inqombe no man awunenza nganto but andikuva like andikuva la that's the thing andimva nota eno like animfeel and nongendlela embi no indlela embi ayina andimcacelanga after la podcast yoyenzela zange ngiphinde ndimcacele because ekhaya like cherry. The other thing is just xa ungumuntu so ufuna uba i-bigger person in the room. Akazicingeli ingxaki ifika. Ungabacingeli abantu aba close to wena. Benza nje. Nangu lo honest with the iyathetha qa. Yeah, but still at the same time, dog. Like the podcast yakhe. Yo cha ke ngoko ndimhluphe because la episode kalema ya zange ifumaneke. Episode yam lesibini. Kuyafana la episode yesibini it was more like Ulema bringing up a revenge and it didn't make any sense to. Benza profile. For me, ayisekho ngxaki ngoba sithi amambini xa sithi hayi bingavuki into yakhe. No yakhe. bro, Ulema made second episode wathi ba eno bengavukelo eno bengahlali whatsoever. Bengahlali. Uyabonakala nje bawuta eno akahlambi. Uta eno like uyabonakala braba akahlambi. Ngibone ku live izolo ngicela uzibone pictures zakhe then like ndim like but u live lo izolo ndiqone no ngizam screenshot yena because ucwebe ngapha kwecamera. Uyilightile ring light but ucwebile still. Bra kube mnyama uta eno. About la case Kaliema, it wasn't from the heart. It was her trying to justify. Because if I even tell her Eno Kanse, she was our first guest. Yeah. Eno comes who speaks out. So now she decides to make a second podcast. Which it doesn't count as a cover and just score. So my point is Tafana no ta Eno mfake under the same category because Ulema England ngoku ta Eno. Yeah. Oh, to be honest, Lema mazi klendo kata eno uzothenda after hlukene nota eno. Yeah. Yeah, mazi. Because bakhala manje. Enama ngibuhlala kwalapha estrand. Bathi kwawukhala kube actor kodwa nga-actwayo kwento zowazi. Esilone ngazange ndakhala ke mnakhe zange ndalila. So wena le misebenzi yenze into ngo for Mamela bensatsho ke mnakhe ba u firstborn bendinga andozuthi bengamthandi. Damthanda after ndaya kwakhe. Umthanda But like still zaphinde zehla ifeeling is because of into eyenzekayo. kwenza kanto No. Awukwazi kaloku. Uta eno yo. No, uta ngabada okay mandithi ubuhle ke. Ubuhle yabo. Na uba like ke mandithi kube inketsha. Ndimthatha isiba okay uzoba ngumjita like ubona umjita one aura. Ubona amajita semaxeseni umuntu oh yeah, but after into ayenze phambi kwami like zange ngithathe esiba uyenzanda phambi kwakho. Okay, jonga sihlala like kwindawo uhlala kwindawo enje yabo. I-toilet umjita phofu uyakwazi ba ukhame ecangweni uyakwazi ukukhame. No, bengingazomanda bamela bengingazomanda babekusebusuku because semini guys But really? no guys don't try to picking along Sekukulate. so kusemini ne qala like ngilami ke uyithethayo into because ndothuka ndinqenqe ebedini ayingena useka amajita akavala umnyango ngathathele amen achama umshita khona nalana ba okay ugalela amanzi okanye like uyachama so ndivula ingobo ndinalana ba asithi hayibo Angicakiwe le kaki zirisherela le nduza kumna lapho usela mthi qhamele eThailand ayirishera and then koko wathi ndisile mna kanti hey malaki umjida usuka phandle like sekuseni okanye ngoba ngomxesha kungothu kwangothi ndazokuduka futhi nganamini ayingena khame
ndiyavuka ke ngona mbuzi ke mina ngabe uchamela endlini uthi ke ikhona into wrong like mina I was saying ikhona mos into wrong like khona ibona ikhona into wrong yema like etoilet okanye like epheleni wathatha ibhakethi yindlu enje wathatha ibhakethi wachama walibeka pha ugqiba kwakhe wachitha uzongichithela ntoni uchama usogqiba kwa amanzi ezitye phaya nebhakethini hayibo guys yekana lento enyenzayo manje hayi kodwa ke mani nifuna uyarata for beza bibume nawe lento mani ngaphambanela umuntu nge-rules zendlu yakhe zi-rules zendlu yakho enjani kodwa uhleli nechere emini uchamele ebhakethini even nasebusuku man hayi nasebusuku so icacile nawe ngayenza lonto even nasebusuku bese understand ke if bekusebusuku hayi bekwasebusuku hayibo hayi sephuma ilapha eyadini seyadini toilet noba iphi ungachama pheca kwendlu 2 minutes wambi 2 minutes hayibo ukuthi che suka kuchama pheca abo kwendlu ecanga kwendlu ikhona like ihontshe pha kwa firstborn uphume uchamela pha ecanga kwendlu bese wona sethu asebusika ngoku hayibo noba kusebusika jo mna ndiyabona kwa wena lebusika oh and anyway guys don't forget this video is sponsored by Ocean Heaven. Ocean Heaven guys ziyafumaneka into zabo ku zama ukuhle Nkompe ngamsearch apha ku Facebook zama ukuhle Nkompe zikhona izikepa ne hoodie I think iprice ungayixoxa no zama ukuhle Nkompa for ntoni Nkompe yes whatever for Ocean Heaven the best brand up eStrand. yo It's the best brand nje. Seriously. ikhona enye Like brand into ngale brand. Nendlela enza ngayo. Like into brand and then I like it. But it's just Azifani quality azifani. into like masikonje kan. Like i-cap like the design like that fine. Nezi zendo into yabo like same xa ube nge-jean like but Ocean Heaven. Ocean Heaven plus Ocean Heaven. Geze ne caps jean. Oh what of umntana you know what, let me not say a word. Not utheni? What uqothi what a fashionist. Dakutsho mna bra. Yo. Kwezintoni but andibona into wrong kule nto ayikhonto eyiphekisa leya and if umchita like izange ayithande ke wathi ba kozani ithandi nothi ndizocela uxolo cause ayonto wrong usuthetha lento xa umkhathazile hlekani wena you know what's funny and the thing endingithanda ba because ngoku after kwenzeke yonke le nto ulahliwe walahlekwa yakhe ngoku bathi mna ngoku ndimo olahlekiswa ayakha ngoku ingathi ngoku ingathi ayakha like ecinga izinto like ecaleni and stuff ke yenze into like I'm sorry ba okay like wafile ngalendlela yakwenza ba ufile ngalendlela ufile ngayo yabo but nawe ngewathetha man kwangoku kwenzeka lento chaze kwangoku ba okay into thile ndithanda liyeke angizoyeka futhi and ba uthethile ngizothula nami khona ngibenza yenza yabo ba wena social media ke ukona musha mara ngizondina ayibo like kaloxa umuntu uyimosile even lithi if ubuthethe nami which means now we are at a certain stage whereby mosakela umoshile kalongoku because like I don't think khona into like ezophinda like ndidibanise nawe because like sikumoshe image yami abantu abaninzi ngoku sebecingela like as umuntu ombi yabo balando mna ngithathe as ijoke ngikho serious so ngamanye abantu bancingela into ezimbi and plus iye walahleka phela I was the one who was blamed for a reason yakho enyuma kulamo text betaki utheni ke ukude kuthiwa like uyamisa like kaloxa sivuka singamboni umuntu asile masabantu noba wawini okanye wathini akazi but yeah because umomo suvele seyilapha sike lapha eStrand ujalahlekanga so I don't know how everything went down no kaloku hamba naye uhambe walahlekile 2 hours Ngoske sifukuwaze engekho kodwa akekho ulahlekile sisinqina songaba 2 hours habo ulahlekile also police station masibuya after 24 hours there was an incident ngakabathi yenzeka so that's why hayi so uba siyazi nobikhona siyazi you know incident ke na blame yami into zokwenzile apology yakho like ibe right ubuya xolisa
wearing into ejini iguqulele. Aha. Ula baby umbonakalisa ba okay yamsupporta kuyiwe yakhe. Hayi fethu. Mashitanisile. Iguqulele. But why? But why unizokwenza lonto? Why Neko? Uyaxolisa kalo. Ndixolisa njani ugqotha impahla? So like thina sizoyithatha ezibale into ka baby K no Akazithatha njani? Ayakho uzoconnected esinye isigezo. Pindathi wenza nayo lento bagqotha impahla kwi podcast kwathi. Wathi asoziphele to be honest. Zikhona like impahla ezidesignwe ezifathi like izithini eziquliwe awukwazi unqoba liguqela awukhala amasiko ngokuyibuya. But still iyafana kaloku. Iyafana la ndayibhalile into bamakhaya wafana. Awafani nje ukuqela impahla. Ayikho nto. Uthi amakhaya wafana. Uthilo kaloku le nto etshoyo nokuthini very expensive clothes. Fokuqela impahla. Ndinempakamo and stuff like that. Kaloku fethu uthi ayakha fethu. Ipoint ayakha wazi. Ipoint ayakha wazi. Ifana noba mna ndidecide into yoba ndifuna unxiba ibheki pen. But one is afford ezi size yam. Zikhona ezi zikatamkhulu endala. Basele zona. Amakhaya wafana. Uqela impahla. Akakwazi uthenga ezi Uphuma phako kwenu uguqule impahla angakhala umzali wakho. Athi hayibo. Ingathi like ukhala sawulibele unxiba iskipa ngendlela eyiyo Akathi hayibo. Anokwazi unxiba kodwa I get your point, but also nekhaya. Hayi but into emakhaya afana ayingena indawo plus. Even you see, maybe ijonge sikhazukile. Asisigqothanga. Sikhazukile. Kambo thina ta. But into bribe amdaka ngaphakathi from the inside. Andithi xa into imdaka especially ijini. Thina impilo yami ayindaphipha sha. Ndiyakwazi unxiba into mna ndicinga iclean can no. Ndithethe ngibonile imdaka. Athi vasi lami nayithi yayenza la akho umuntu ongayenzi yayenza la badlala iyedepend ngeyiphi phofu imdaka kanjani because impahla like uyenza ngetali ibefika imdaka more but xa andithi mos phofu sifansi ngabantu abanye abantu babona like what pain but guys I don't think it was because of anything else be fashion yakhe I don't have time to change on Monday one man is phofu andithi mos xa uzazi ba okay namhlanje unxibe ethile uyoyijonga la nto ba iclean na okanye imdaka then if imdaka uyayimake sure uthe baby K uxolo mjita engomjito yakalo kaloku like imjita like thina from us amajita asinandaba yonxiba impahla enye iveki yonke lokuyaya sithi ke thini salungisa apha ayakha like ayakha I'm so sorry for what I said uthi xolo ke kaloku zisusa lamjita yo azinithi cases zakho I'm sorry ayakha I mix you what goes around come back around English there. Okay, so what do I like now I even voted for something like that in English there like xazi bayinto wayendenzele yona yayichaza into wayenzele zona wayendenzele yona imijolo yenu umjolo like umjolo without imali okanye emsimanani mna okay man imali mayibe khona ne but not kakhulu ne cabayo yonke into no uzenze ezinye izinto ngaphandle kwemali but imali mayibe khona man yaloba ku baby K kanje mayibe khona imali hayi yabeja mashem imali phokotheni like imali mayibe khona shem not ba like mhlawumbe ndithina bani ukunika imali no mhlawumbe xa like uzondibona like uthengele lo dityiwayo kanye mhlawumbe xa sihamba bona like taking a walk sithenge lo nto sizoyitya sibuy 2 yabo not ba like icabaye wena ufuna kwezinto into hayi abanye amantombazane ongenamali akuboneza ba do you spend 500 like omnye umuntu no yeah uphela kumalini I have spent more than 500 him yo uphela kumalini yeah spend more like zithathe ekhaya business more like ngizumzekele mhlambi kukho McDonald's ekhaya lizotyala McDonald's nomnika wena into kuwe izofika ino ndofika ngathi imali yami so into ezininzi andizikhuphi kumo
yabo. Akudlali aba mama. So imali emjolo okay besithi ngaba i-relationship imali balekile ku-relationship to me. Yeah. Yabona ngiyakwazi bala ke ndithanda ndikubonile mosiba okay sure unemali ndiyakuthanda but ndasekhaya mayingade ndiyibize ndinike imali and kungoku imali ozondibheja ngayo ndifuna ube nesitana ku-200 mayigqithe ku-200 mayigqithe ku-3 mayigqithe ku-4 at least like 5-6 kwenyuka I've spent more than 500. ndasekhaya andizukubheja back because kaloku wena ndikunika ntoni wena ndinike ntoni ndikunika ntoni Are you selling? I'm not selling ne but usalayo kaloku The thing is bekhona imistake yamantombazane is like ingathi nani aniyifuni lento because like it's not like umchita yedwa Uyifunayo. ebekelo hlobo okay ngicela ubuzele wena uyayilenga xesha into lento zayikoloku thina la umbhejo ubalekile mjoleni because kaloku uyahlamba udinga itoilet risixo icherry not bala xa ubhejo ba mawuthenga ezo zinto Kowena ubenze ntoni? Kaloku uthi wena ngu-give and take. suba bala abantu basekhaya kaloku ndimdala xa Nina nifanisa umhlaliswano. Umtshato I can give you imali. So uyabona lento uyayifuna and uyachaza uba okay umchita ubani umthi which is uyafuna bra Cake out of Facebook. ungabe bona ba-understand uyabona lento umchita ubona like uyachaza uba okay bale ndibukwaca umchita because like ayibo uyafuna nawe sanokwazi ngathi like but kaloku emjoleni siyabhejana niba uzondibhejana ndiyamnika nami imali umjida Okay. like yabona ndiyafaba xa nitshatile Njengomntu wami. umjida ucele phi kokwenu mos which is i-responsibility yakhe na umjida ujonge kuye but even yajola ayo responsibility kangako akanyanzelekanga into ezininzi njengakanyanzelekanga umphe mos into yakho kunyanzelekile ukuthi siyajola uthini no I want yena athethe ngokwakhe so I want so ipost yakhe uthi le post come is my cell phone ithi ipost ba le into eshirileyo like ku-status ne basuza ngento zongcwaza. that one because like uyajola wena Ndiyajola ntombazane. so who are you dating Njwana iviyo. Njwana iviyo. banitso iview apha Soze kaloku umntana abantu wathi kwikhwaleta. banifane want to know Angefana umuntu wami. ubani faneke Manive ifanga iviyo Undukwana. Undukwana ya. Ngicela ndizothi I'm gonna say with pride. With pride bafana. Uthi bantombi yakho. Bantombi yakho. uthanda kangaka fethu beyichazile utshinje Ngaba it doesn't matter. Ndithile umuntu wami ngibani onejona. so like mesazeni Unayo umuntu ngumsuthu. hayi suxoxa nami yeka namsuthu ndimyeke kanami nebengona ngayo Move on fast. kalamini bendibosela like like I'm nothing umnyufana ngasekhaya lisha but uhlala apha yabo yeah andifuna ziwe sihamba phaa uthi no like siyayenza lento esiyenzayo like ngizoyithini siyazolisendana yabo but yena uyandifila also anijoni savibe ngo anijoni like kwelami icala siyajola because ngiyakuthanda mani savana nina anikajoni sizodibana nje umuntu wakho. nabana banesikolo hayi andijoni mna yabuza sifayile nophoza we don't Wena begqobovela i-notification efonini yakho izolo. suyifaka hayibo hayi ngilibele ibeleswito kanye yajola ndibele uthi libele ingxaki ibo like isibuyelene izolo yabo Bo angeke ulibale yalo. hayibo like inyani like bothi ungalibali kodwa nigqiba ubuyelana hayibo like inyani andikho sure noba like lo muntu stressed nyanga Asingene kule nto yenyoka.
ngathi ngokuhayi ethu yabona uLema Tonze nowaza bagama lapho waza nathi Mhlomi zinyoka no ndingundlovu. Why you saying so? Undlovu lo wazinyoka bethu nijola njani umuntu oyi1 niphinde nifike ku Facebook nibe ni and be close like her. There's nothing happened. Yeah, pretend that actually. So ngokuthi nafuneka sikhethe lipi icala. Oh, okay, nizindo. Asizochoma. Nizindo. Sisuke oyini. Okay. Nisuke oyini 1. Sisuke oyini. Oh. Asizochoma. Athi and like okay, mamela ngaphandle kwalanto ba okay mina noLema safota then nto san enye into eyandenza ba like mina man post noLema babe nalanto ingxaka abantu ba okay mina noLema uLema phofu animfuni kuba benijona no Facebook kange ngiqabe noLema ngijona no Facebook so uLema ke after iphofu kwenzeke izinto I hate ba ngimbuzo imibuzo ngezinto bendizibona wa Facebook yena ebe kunjani kuye ngoebejona no Facebook ndambuza wayebholeni phofu endishiyile ndichiba makaye ebholeni yabo but into yangicaphukisa eba makangaphathi ifone kodwa like ndikwakhe ndizomfumana njani xa ebuya wabuya ke naye usemodini ba umshita yabuyile kuchirayikha bamamnamxaba no so mama after lando ke yakhawuleza uqumba waqumba ipinga ifone yami uyayazi wayengene ke ku Facebook wabhaqatha izami nomshita ngoyenza so umshita xa bebhala imessage ba like chikela as a friend but girl first kuba engibheke wayithi tell ba okay ngiyamshita nomshita is umjolo so saseseke ngoku la argument sayi passport isaphaka lana ba ubuye ebholeni then na wathi okay nami ngobe ndiyebholeni abuthisa noyisa wakho mase ngicela ke masiye ke relationship yethu because bihlala like ingathandwa and ingasipani so sayeka but kungana misohlukana ngayo sohlukana la safisa la lebedile bese ngisenza are you sure ndisho zengesenza like ndamcenga umcenga ba ngicela sibe right man yabo because asizukwa like silale sinje because andiyazi ukuthi bawuzongenza ntoni sokukhulu so mina xesha wena so find out till bayikhonde off ngalomthetho nda find out ngina ndiboye kwesibili because wenshini ndamnika i-ID because mina ngumsutana la betway ndamnika i-ID amafika kukhona namqala wakhe mina ne-ID kaloku usho mi i-ID yami nihlalisi efonini ngihlalisa ekhaya so ngokana nana ngicreate create account ka betway ngefone yakhe khona enye ifone yakhe mosesicela uyazi ethi number yonke kodwa inamba kodwa yazi namba yendodi kodwa yazi kanto akeka last point uyazi but now I asked fast so like tell me like how did you feel like Fortuna after when I tell like uhlukene no Tafespon then uLema wabuyela ku Tafespon like umthathe ezipho njani uLema xa ebeqelele yena ba andizophinda ngibene into bathi ku Tafespon like when you feel njani okay ngona ndibona like nabona ndaqanga ubona ngepost ka Tafespon yakhumela ngepostini then xa ndijonga kwi comments ba okay nguLema moslo I was like nyoka but wena ubusongazivili ezinyoka no bendingekho phayana as well okay like mina bendijola naye uFirstborn like ugqiba kwethu thina sagqiba ngoba asizuphinda siye kuye so i2 because sibone le nto iyi1 sagqiba lo nto mosingalamini ngoxa mphinda ndikubona like useka kuloo nto ubusitha uzweko yena zokuthatha njani so yena nyoka apha nguLema kuthonsi mazino wabeni mana abantu hayi ewa ndizoyidlula ndaphinda ndaya kuFirstborn aqala it's not about that you know what's it yes bingantoni okay sizinyoka ngoba like isivane kodwa besijana yes ngomazana and I feel like kwalamvano it was not even if niyavana it was for the whole because now yathi ba okay and yacho abantu then why did you guys take pictures man yacho masuwa befuna proof point ba abantu like there's more to the story mazalabuli lemanda mazala basifaka nemashiti skitwa mazalabuli like umazalaphi exactly I spoke about amashiti even in Texas so like
Ntona ngayiva ngathi. Sajola noliyema but zange sikhe senza into like sajola then into sayibona. No zange senze into serious. Okay bros. Don't forget uba ubukele Eshe Sanqa and Friends. Oh mkazi is introduce. Ngone podcasters esa. Ubonile yanika uphinda wa Smansile. Andimo yangu yaniki bra kanimele nguyaniki. Nawumise la nto le Andimo yangu yaniki bra yaniki isnake esikhulu. Yangicabukisa umjita mina pretendaya bra. Akwazi lo nganibula like kubenza ngathi une beef nami like hayibo awunibulisa uthindele unyangigqitha njalo. Benxa uthetha ngami uzonisaluda. After ringe nami like hayibo iPhone nami ngabo. uduringe ndona. La kulanto yakhe lo mntu yabo bengabulisa umjita mos. Bese ndiyazi ba umjita akakade ayakangcolisi like at all. Andani bandani mese ndonke me anaxesha la lonto meke lobeni lokubuza bani kwenze ntoni ohlele engxaki yakho uDiof I don't give a shit. Ngoku umjita yena after enze lanto yakhe sifakeza pictures uposta ku Facebook upha yonke lonto ndathi bana hayi mos siya ngapha ya Lanto le benifakile lonke malala nto uthi okay why like nifake eza pictures like ipicture katakax why nifake le ya yo itake katakax walapha ke pictures yethu umjita pictures yethu ngizathi picture zakudala yo hayibo bonala asokhela what bras introduce one introduce Facebook ngingwaza then Instagram ke kuwazi 444 Umena ngwandolo 344 the angel numbers is angel numbers andoni wena who are you Angel numbers andoni ayibo nizonibuza lana ngothi nge research Angel numbers the angel numbers zandoni into nge research nami ke nizoyithatha konke lo say research angel numbers yes i research nometha uyayazi no banga i research like that I research umetha yeah what in Losa? uthi 444 meaning that 444 to What does yona uzobona into ndisichayo ayizovela kuwo this iPhone yami ivele iPhone yakho Ngoba zinani vezi emojis. hayi no Aska. angiqala lo hlala nedatha ungakho mani manguwe wena Meta fast. Thank you. you should post up as an angel number Makalo sifuna what does it mean basically a spiritual sign people notice when they keep seeing 444 everywhere. Common meanings: protection and support. Think of it like the universe saying you're safe, we've got your back. Many believe angels or guides are near you. You're right that this is a lot. You've been doubting that this is dog. What does it mean? It doesn't give the what away Illuminati. But okay, do research. It's called What's good, everybody? My name is Repole, aka the hottest stranded, the man behind the mask, representing again yes, sir. And I'm with. So guys, look, baby K, look guys, but I'm no longer baby K, baby Koza, Koza. Dindim Koza, guys. I couldn't eat baby K. Yabo la ngisabachazela kaloku ba okay ndiyekile kaloku ba okay ba ngubheki baby K Koza K into enye le this is baby K ne one of the best female artists up Strand. Hayi Yeah, from the year. Hayi One female I'm a star.
Uyathina ngoko nengxaki bunengxaki naloo nto ndisistar DM me yabo ndithi kuni ndisistar phikiseni ndilule kwazi nama khona nengoma eyi-1 qha so ndicinga phantsi waleke ndingalinga 1 Linazo nengoma. Hey yo guys, don't forget it is Eshesang here, the sexiest man in Strand, sexy more than your girlfriend or boyfriend on top of you. You are watching episode 15. Don't forget to subscribe, comment and share and like. Xelele mama ko tata kuba ubukele yona so that azobona ntoni Ben 10. We were with Sebeshi. Thank you for watching, guys. See you episode 16. Peace.